Dalam hati, aku punya kerja baru. Kalon. Oh, ya, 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 ya. Beres, nyoe tujuan kah, Adina? Bukan begitu, Kun. Bisa aku jelasin. Bukan jelasin. Baroesa watée lôn keureuja Banda, kajak kat Meukaru. Lôn keureuja Meulaboh, u Meulaboh kajak kat Meukaru. Kupinah keudeh u Abdiyah, u Abdiyah kajak kat Meukaru. Nyoe tujuan kah. Lakée meu'ah. Cok aléh, lakée meu'ah. Nyoe beutôi ya jelasin bak kah, ha. Ka putôh that kalon, Kun. Sabab kah hana pruet ku. Ha? Kah mantong awak putôh pruet, ha? Kan pruet ka rayeuk, pruet ka ubeuet. Ka ada pruet ka rayeuk, ka bukan Meukaru kah di. Meupeuraya su kah? Ka peuraya su. Nyoe kuhei security ndeuk, ha. Kan security, kèe ka brok bos sekali baru security. Tre, pedu. Nyoe kèe cabang inoe di Lhokseumawe. Makanya, awai kèe di lamaran, kat Meukaru lé kah, awai kah nyang meurumpok bos di kan? Ma rezeki kèe, teurimong kèe, teurimong. Ka rezeki, kah silok-ulok, hana kai kah din. Nyoe kuhei security nyoe biet-biet nyoe. Nyoe wilayah kèe, Lhokseumawe cabang kèe. Wilayah mak keuh. Kah deh. Pih deh kèe pecat kèe, 18 pat kèe pecat kèe. Kah cak na rezeki ureueng. Kah na utak. Na apa? Na apa oh, na hana pakai. Oh, pakai sekon lagi utak. Kena bangai kah. Ya utak aku sekon ni. Awak deh. Bunoe kah?